Mālama ʻĀina ma Ulupō, ma Oʻahu, he heiau nui kēlā o o Oʻahu lā. A ma laila nō mākou e hōʻolu i ka ʻai, hōʻolu i ka ʻāina, hōʻolu i ka lāhui, kā kākou mea, kā kākou mea ʻai, kā kākou ʻike kupuna i hōʻili ʻia mai. Ma laila nō māua e e hana mau ai me nā kamaliʻi o laila, e like me ka hana ʻana ma o Noʻeau mā, o Hui Mau mā, a ma kēia ʻāina, a kēia ʻāina nei. A iaʻu a e hana ana ma laila, aia iaʻu e holo ana kekahi ma ka waʻa kaulua o Hōkūleʻa, a ma ia wahi waʻa kākou e holo ai i ʻō i ʻō o kēia wahi honua, a like me ka Wānana i ʻōlelo ʻia mai, e iho ana ʻo luna, e piʻi ana ʻo lalo, e hui nā moku, e kū ana ka paia, a pēlā nō kā mākou mea e ʻike ai iā mākou e holo ana i ʻō a ʻō o ka honua, o ka honua nei. ʻAʻole pau kēia wahi huina o nā moku ma Hawaiʻi nei, pēlā nō ma ka Pākīpika holoʻokoʻa o Tahiti mā, o Aotearoa mā, a pēlā nō hoʻi ma nā ʻāina like ʻole o ka honua nei, ma South Africa kekahi, ma ʻAmelika i ʻō a ʻō o nā ʻōiwi o ka honua nei. A no laila, he wahi mea e hōʻike ai i ke aloha o ka lāhui, ke aloha kanaka, ke aloha o ka ʻōiwi, ka ʻōiwi o nā honua o ka honua nei. Iā mākou e holo ana, e hoʻomaopopo ʻia ana i ka ʻōlelo a nā kūpuna, nā mele a nā kūpuna, a me ka mea e hōʻike ʻia mai a pehea lā e ʻike aku ai i ka nani o kēia ʻāina o ka honua nei. A no laila, ma ka māhele mua o ka holo ʻana o ka waʻa maiā Hawaiʻi nei a i Tahiti, ua ʻaʻe i ka piko o Wākea, ʻo ia nō hoʻi ʻo ka equator, ʻeā, a ma laila nō e mele aku ai, e mahalo aku ai i ka nani o nā kūpuna me ke mele ʻo. Ke mele o ka hānau ʻana o kēlā me kēia mea o ka, o ka, o ke ao, o ka mauna, o ka lā, o kēlā ʻano mea. No laila, iā māua ma ʻaneʻi, e mele ana i kēlā mele no Kauikeaouli, a no nā, no ka hauna, hānau ʻana nō hoʻi o nā mea like ʻole, a ma hope na Kawailana e mele ana iā ʻolua, iā ʻoukou kekahi. No laila, e hoʻomaka ʻia ana me kēlā wahi mele. ʻO Hano ka moku a kupu a lau a au a muʻe, a liko ka moku iā luna o Hawaiʻi. ʻO Hawaiʻi nō ka moku he pūlewa ka ʻāina he naka Hawaiʻi. E lewa wale ana nō i ka lani lewa, pāhono ʻia, malia ke au ka moku i ka lima ʻākau o Wākea. Paʻa Hawaiʻi lā a laʻa Hawaiʻi lā, ʻikea he moku, ʻo ia hoʻi, ʻo ka moku, hānau ka moku, ʻO ka moku auaneʻi i ko lalo nei lā, ʻo wai lā hoʻi auaneʻi i ko luna lā, ʻo wai lā ʻo ke ao, aia, aia hoʻi a. ʻO Hana ke au hiki aʻe, ʻo ʻOhi aʻe ke au hiki aʻe, ʻo Mokupawa ke au hiki aʻe, ʻo ʻOakaʻula ke au hiki aʻe, ʻo Moku, Mo, Mo, Moakakapū ke ao molaʻe, ʻo Pukupuku ke ao melemele, ʻo Melemele ka ʻapua he laʻi, ʻo Pōʻuliʻuli ka ʻapua hiwahiwa, ʻo Hiwahiwa ka ʻapua lani ʻele, ʻeleʻele hākuma, hākuma, hākumakuma. ʻO ke ao nui Waiheʻehua kēia e hoʻowiliwili mai ana e hānau, ʻo ia hoʻi, ʻo ke ao, hānau ke ao, ʻo ke ao auaneʻi i ko luna lā, ʻo wai lā hoʻi auaneʻi i ko lalo nei, ʻo wai lā ʻo ka mauna, aia, aia hoʻi hā. ʻO Hāna ka mauna a Wākea, ʻo Puʻuaʻe ka mauna a Wākea, ʻo Wākea ke kāne, ʻo Papa, ʻo Walenuʻu ka wahine, hānau Hoʻohoko he wahine, hānau Hāloa he aliʻi, hānau ka mauna, he keiki mauna na Wākea, ʻo ka lili o Wākea ʻo Haʻikahala, ke kūkū a ka manene i hoʻokupu ai i loko o ka ikukū, heʻe Wākea, ka lewa kona ʻōhua, kuamo ʻia e Kāne, kuawā ʻia e Kāne, heʻe ʻo Kāne i loko o Lanimoemoe, moe Wākea, moe iā Papa, hānau ka lā, he keiki na Wākea, hānau ka uluna, na Wākea nō, hānau ka mauna, he keiki makahiapo kapu na Wākea, ʻo ia hoʻi, ʻo ka mauna, hānau ka mauna. ʻO ka mauna ʻaʻole i ko lalo nei, ʻo wai lā hoʻi ʻaʻole i ko luna lā, ʻo wai lā ʻo ka lā, aia, aia hoʻi hā. ʻO Hanau ka lā o Naʻuele, ʻo Naʻuele ka lā o Kupanole, ʻo Kupanole ka lā o Kohia, Kohia ka lā iā Hina, ʻo ke kūkunu o ka lā paʻa, ʻo ka peʻe o Hilināhilinehu, ʻo ka lā o ke kamani, ʻo ka hui o ke kamani ʻula. Ke hāʻina maila e haʻi, ke hakina maila e ka lā, ke keiki hele lani iā Wākea. ʻO ia hoʻi, ʻo ka lā, hānau ka lā, ʻo ka lā ʻaʻole i ko, ko luna lā, ʻo wai lā hoʻi ʻaneʻi i ko lalo nei? ʻO wai lā ʻo ka moana, hānau ka moana. Hānau ka moana a Wākea, ʻo ke kai nā Wākea, ʻo ka nalu nā Wākea, ʻo Koʻakū, ʻo Koʻehalelōlu nā Wākea. Hānau ka, hānau ka moana kāne, hānau ka moana wahine. Hana o ka lā, i loko o ka moana nui ʻeleʻele nei lā ē o ka moana, hana o ka moana, ʻo ka moana auaneʻi ko lalo nei lā, ʻo wai lā hoʻi auaneʻi ko luna lā? ʻO wai lā ʻo Kū, ʻo Kāne, ʻo Kanaloa, ʻo Lono, ʻo Kaʻekaʻe, ʻo Maliʻu, aia, aia hoʻi hā. No laila, ʻo ia kahi mea ia a Wākea i hōʻike mai ai iā mākou pehea lā e hana ai kēlā o kēia mea ma kēia ʻāina nei. A pēlā nō hoʻi ka ʻike ʻana i kēia mauna a kākou o ka mauna a Wākea. Mahalo. We are happy to be here to witness all the work that all of you folks are doing here in Hāmākua. It inspires us, and it's important, all of the work that all of you folks are doing to build this living, breathing ea that we need to bring back our lāhui. And mahalo for letting us be here with all you folks. I just wanted to end by with me and Kaleo's little ho'okupu of words and aloha with two mele that have become really important teachers for me in my way of navigating how to aloha ʻāina in my own work. One of those mele is for Queen Emma and her 1881 trip to Ka Piko o Wākea, the summit of Mauna a Wākea. In her travels, she went there to ʻike maka iā Waiau, to see with her own eyes, experience for herself, to immerse herself in the waters of Waiau in order to gain knowledge, to validate her kuleana, to reaffirm her kuleana to her people, and to clarify the pathway forward to fulfilling that kuleana. And it's a mele that reminds all of us to continue to go back to these people, these places that hold memories, that hold genealogies, that hold stories for us, and that it's important to then return to our mole, our foundation, our taproot, those people, those places, those practices that root us to our foundation. And so I offer this mele, especially for the people here who live in Ka Malu o Mauna Kea, in the protection of Mauna Kea, offer it to you folks, to this ʻāina, and to mahalo you all for showing us what it looks like to aloha ʻāina in practice. And then end with a mele written by Liliuokalani when she was imprisoned in Iolani Palace after the illegal overthrow of the Hawaiian nation. She was imprisoned and she wasn't allowed to communicate with her people, but she was able to get around that, get around those rules, those laws from the captors, and to get her connection out and to communicate with her people through mele. So she wrote mele, she wrote songs, she wrote poetries, and she got them out to the Hawaiian.